Gasa iti biyak. Niki, aday bagakan ka. Anya man ang dayta, Glyza? Naawat matgaya man ni Janry dito'y pagtrabahuan ta. Ha? Wen, isukano ti maisukat iti head ti marketing department ang nag-resign. Ni Janry, akabatch tayo? Wen, nagdaton dayjay kan ka idi kolehiyo tayo. Saan ka di? What? Imuna ang nagdaton ngam ni Samson. Ngam saan ko nga inaklon, gaputa ni Samson kat nga rod ti kurso nadak idi. Ay, sayang. Ay na, di mo isublipay tinapalabas. Amangan no iso ti pagapaan da nga agkasinsin. Nay, nakabistida ka mo ni ki anak ka. Nakalipstick ka pa'y. Panakunak ada date mo. Husto kayo, tatang. Ada date mi itinobyo. Ay, kano nga kalay siya kayo ngay. Jak pa'y masungbatan na ita sa ludsudyo, tatang. Ay, apay kumakagpada kayo met itinobyom nga dan iti husto nga edad. Saan pa'y akayat ni Samson nga agkalay sa kami, tatang? Ha? Apay ngay? Jak man amo kan kwa na? Sa nabalik iday, dumting tulata. Wan tatang, dumteng to kadilata. Alangarod, taagrubwat akon. Amangan no agur-urayan ni Samson ije restaurant a nagtulagan mi. Itay pa nga agur-urayak iti restaurant a nagtulagan mi. Ngamjak mo't makita tinobyok. Sapay di na replyan dagiti text ko kan kuana. Niki? Ne? Apay nga itakalaang, Samson. Pasensya ka na. Anda nga mininaramid medyo office. Okay. Agtugaw ka nga rudan. Taagorder-tan iti kanan ta. Sana ka mabisin. Agorder ka lata iti kanan. Anya? Birthday nga min ti katrabaho kita eh. Nisuan nangan ka medyo office. Unay kan? Anya nga rod ti aramidan ta dito'y restaurant. No saan ka gayam amangan? Kas na ko na kon. Agorder ka la iti kanan mo. Sayang. No aduam ti orderan. Saan ta maibos? Kumusta nga iti date yo kini Samson, friend? Jak man amo, Glyza? Kasano adi mo amo? Jak amo no date pa'y lang at adayjay. Ay unay kan, friend. Apay, anyat na pasama kaya? Siyak laang matinangan. Kalpasan ti panangan ko, nagawid kamin. Anya? Sayang lang ti oras ko anapan. Nag-video call kami latta kuman. Di sa anak pa'y nagbambanog a nagbibiyahe. Kat, napan kayo kuman nagbuyay ti sine Wen na saan, napan kayo latta kuman nagpasyar ije Burnham. Kasano kuma, kat awan pa'y ti may sa oras a nagkadwa kami, kaya't nakit din ti agawid. Anya? Oh, si Kamat Gayam, Janry. Wen, maragsakan at nakita ka manen. Jak amo adito'y gayam mo't lang ti pagtabtrabaho. Wan, makatawan kun ditoy. Kasta gayam. Kit kumusta kayo ngayon, Samson? Ay, okay kami laang. Ha? Iti kasta ato no ti boses mo. Kaslasaan ka asigurado Si Kakit Dimat, okay kami laang. Okay, no kasta ti kunam. Un gayam. Nangan kan? Lunch break mo ito na. Saan pa'y? Ururayok pa'y tigayam ko. No kaya't mo, agigiddan tayo namangan. Kwa? Saanan? Tapay. Amangan no agselos ni Samson, no maamuan nang agkuykuyog ta. Amangan no guraan nakpay. Nagapumat ni Janry iti office mo itay, Niki. Anyang itimbagan na ken ka. Awan mat. Sinaludsod na laeng no kumusta kamin kini Samson. Kano kayat ko kano, nga aggigiddan tayo amangan. Ay kat imanugot ka kumalatan Ha? Ay na, amumutan a seloso ni Samson, friend. Seloso ngam saan mat nga rod nga effort no may papankan ka.
Uray adu ti pagkurkurangan ti nobyok, maawatak lata. Kasta talaga taadamot trabaho na. Tinapatag, napudno kanyak. Wan matkat di Mala, rumarta nga rudan. Anyat orasan, kat ni, saan tapay ang nakapag-lunch? Anya nga minantay ko nam nga ibagam kanyak, Nikki? Friend, Oh, apay, anyat napasama. saan mo tan nga agtext ni Samson kanya? Ang mga nobisi. Mano nga aldawan. Uray, good morning. Wano good night man laeng. Awan pay. Kat, kasarungkaran iti boarding house na ang mga numasakit. Awan mo tinadakdakamat na kanyak. Ang mga numasakit ang mga no nagtrangkaso. Wano, ang mga no nadukot ti cellphone na. Nga ta? Diyak sigurado ngam tapno maamwam ti sungbat iti saludsud mo. Mapan mo bisitaan iti boarding house na. Sana bali taamumot no sa dino ti pagnanaudan na. Nabayagan sa anak-anap na panidjay, Glyza. Ay na si kakit di mat Nikki. Saan mat anarigat asapulan day jay kat? Nana Mila! Nana! Mabit lang. Umayon. Oh, si kamot gayam Nikki balasang ko. Italaang manan nakita ka. Umunag ka. Saanan, Nana? Adala ko makayat ko sa ludsudan ka na kayo. Anya da ita. Nakakandado mo ti kwarto ni Samson, Nana. Dito'y kadipay nga agaw-awid? Wan, katno ka na yun nga da kadua na babae. Anya? Kunakit di nag-break kayon, tanabayag asaan ka nga imay. Kan may sa, agsasabali babae ti awid na. Anya? No kasta? Luklukwan naklaang ni Samson? Ay kwa. Diyak ang mutisong bat dait asaludsud mo balasang ko. Basta siya, imbagaklaang kan ka no anya ti makitkitak. Addakan ka no patyam wan no saan. Oy, Nikki, itay pa yung agriring ti cellphone mo. Saan mo ka di asungbatan? Bay amlatan? Asino ayat ti umawawag? Asino pa'y kuma? Tilo ko alalaki Makauma. No kasta, nag-break kayon? Nabayagan nag-break kami. Ngam ni Samson lang ti makaam mo. Anya, adayamat kasta. Ada agasam ngay. Taagsasabali ka no ti babae ngayaw awid na iji boarding house na. Nasayang lang ti panawon ko kankwana. Asino mat ngay tinakadamagam iti dayta, friend? Ni Nana Mila, ti landlady iti boarding house apag nanaudan na. Anya? Glyza, ano ka nun ni Nikki? Kasla na pudot mo ti ulo na. Ay na dyan re, bagbagaam di kasinsin mo Ha? Ni, saan ka amawatan Glyza? Ti kasinsin mo ani Samson ti makagapo, no apay anapudot ti ulo ni Nikki. Anya ti kalukwan aramidan ti kasinsing ko aya. Kitno agsasabali ka no ti babae nga iyaw awid na iti boarding house na. Ay, nukasta. Saan pa'y gaya man nagbalbalo ti kasinsing ko? Babaero at tagayam maging gaita. Ay na, saan samot din nga agbalbaliw ti kasya ang klase ti tao. No at dati may bagakin ko kit di mo't dumngag. Day takot nga rod. Kunamlan asino mat. No saan laan na anos ni Nikki agayim ko. Nabayag ko man nag-break da. Ay, sayang lang ti panawon kan sakripisyo na iti kasya alalaki. Anya pa'y laang ti aramidam dito'y pagtrabahwak, Samson. Nagpuskol ti rupam nga agpakita pa'y laang kanya.
Di mo mat ngamin sungsung-batan na kitawag ko. Nauma akon. Anyat kahit mo sawan, Niki. Agbreaktan. Jakon maanusan ti kastang aramidam. Ti kunam ka di. Kat jak mo nga agsasabali dagiti babae nga yaw awid mo. Sana po no dayta. Ulbod! Ala, pumanaw kan. Ako, pagsaritaan ta kumaan na yung pagdayti, Niki. Mga mabalin pa yung ama ornos ti amin. Napatagak laang matngamin kan ka. No adda ti ka sa pulam kanyak. Ngam no naalamon ti kayat mo. Saan na kun apagan ano? Iso nga ita, nawayakan. Saan kan apakibyangan? Ngam pangasim tadi mo matan guluwan ti biyag ko. Itala ang asan mo sinangitan da di Samson friend. Idi, kat agsangit ka tunggal aga pa kayo. Saanen apulos, Glyza? Iti anya ko maaga po asangitak ti kasjay a klase ti lalaki. Husto ka, friend. Sana bale, ado pa'y ti lalaki dit na. Makasapul kanto iti nasaysaya at nga ada yung umisong. Ay, sapay la kuma, Glyza. Iti day takin na pintas mo. Imposibleng awan ag gusto ken ka. Kan may sa, ada mo ni Janry. Ha? Sardangan nakman si ka, Glyza? Ay na, no saan ani Samson ti para ken ka? Amang ano ti kasinsin na, friend. No kasta, nag-break da gaya man? Wen, naumamutin at tigayim ko. No kasta nga ron, ipadas ko man ang tiagdato ni tigayim mo. Angam saan pa'y nga ita? Bayampay laang ama ka move on. Narigat mat no agdaton ka adagos kan kwa na. Kat kaano laang idinag-break da iti nobyo na akasinsin mo. Sa bagay. Aguray ka. Amangan mat no addagaya man nobyam. Kat aramidam anamber to tigayim ko. Unay ka na ya, Glyza. Sa anak mo takasta. Oo, anya nga ita mo. Amangan no addamot ilimlimad mo. Awan, uray kaskasano. At dalat tamot ti buteng ko. Narigat ti makarma niya. Unay kan, friend. Nasurukan ang makatawan tinapalabas. Sipod nag-break kayo kini Samson. Addan insukat na kan ka. Kitsi ka, single kalatang aging gaita. Nagrigat ti agtalagmanan, Glyza. Amangan no siyak tumanan ti masaktan iti udi na. Ay na, nasaya at ataon ni Janry, friend. Madlawad. Ay na, Glyza. Kasinsin ni Samson nga ex ko ni Janry. Anya iti amo tayo. Amangan no babaero matlaeng. Asino ti babaero? Ay, sige umuna akong igi office. Makamo kayo nga agsarita. Excuse me. Niki. Asino nga minanti ko na mababaero? Kwa? Tapno ibagakin ka, sa anak akas iti kasinsin ko. Kabailak apanagnaganday ta. Aglisi ka iti dalan ko. Magnaak. No siya kumatinaklon mo idagad adal tayo pailaeng. Di saan ko maanasayang ti panawin mo, iti kasdi a klase ti lalaki. Sa maysa, mano abulan ng nagpapapansinak king ka. Ngamdinak mo ti kaskaso. Ay na, jak maawatan no apay akastang ka kini Janry. Naganos di tao kan ka? Wan, mariknak mat dayta. Ay, jak man amo. Kasla sa anak pa'y asigurado kan kuana. Saan mat adakas no ikam ni Janry iti may sagon daway, friend. Mano abulanin nga agpapapansin di tao kan ka? Kasano? Nulukwan nakmat. Tay ko nada nga rod. Try and try. Masarakam tulat ta ti lalaki an na ituding para ken ka. Nga ta? Anya nga itamu tayo. Amangan no ni Janry gayam ti para ken ka. Anya?
Sino din ang itulod kan ka anak ka? Saan mo't ani Samson? Ni tatang mat, nabayagan ang nag-break kami kini Samson. Imbagak mat kada kayo. Wano, nalipatan nyo manan. Aday ay bagam. Katno namin ano matan asin naludsod yo, tatang. Sino nga ruday jay? Iso tinubyom ita? Wan, iso ni Janry, tatang. Kasinsin ni Samson nga ex ko. Anya? Apay mo na nakirelasyon ka iti kasinsin ti Ixmaw? Kinapudno na, nabayagan nga agam-am mo kami kini Janry, tatang. Nilaang ngamin Samson ti type ko idi. Iso tinaklon ko. Ay. Ang mga nuguraan na kayo ni Samson, numaamuan na. Awan ti makagapo, tapnuguraan na kami. Ngamin, iso tinanglo ko kanyak. Sa maysa, adamot ten nobya na. Awanan ti bibiyang na, no asino man ti pakirelasyonak, tatang. Agkape ka ba Janry? Agyaman nak, Nikki. Apay akas tamot ang ti panagkit-kitam kanyak. Nangag ko tinagsaritaan nyo kini Tata Tony itay. Dayjay. Di mulatan ikaskaso no anya tinangag mo. Saan mo't a big deal, Dayjay? Winmat kidi Ala, agkape ka Agsarita kayo kini tatang madamdama. Ha? Di ka madanagan. Saan mo't nga istrikto ni tatang. Kaya't nakalaang ang makasarita. Kan sigurado, saludsudan na ka, maipapan iti panagkalay sata. No kasta, umanugot ka ngagkalay sata, Nikki? Wan, gapo taay ayatan ka. No napaay ka man iti damo nga ayat mo, dumteng ket dumteng tulat ti ayat, aparaken ka. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Insurat para iti script ni Atara Marie. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarapay.